Salut tout le monde, c'est Olivier. Alors je vais vous faire une vidéo du bruit qu'on entend. Là normalement ça va le faire. Petit creux. Qu'il n'y ait personne sur la route. Là on va bien entendre. Voilà. Alors c'est bizarre ce bruit parce que c'est pas les triangles, c'est pas les biellettes, je sais pas ce que c'est. Ça fait clong-clong à chaque fois, à chaque bosse, à chaque... Voilà. Donc si vous avez une idée, ce serait sympa de me la partager parce que... Petite alpine. C'est bizarre, ça le fait à chaque trou, à chaque bosse. Donc je sais pas du tout. Peut-être les coupelles, mais les coupelles sur 207 j'ai jamais vu. Je sais pas. Et là ça le fait pas par contre.